modestia aparte, le voy a dar lo que yo saqué del sistema de la naturaleza y el cerebro y sus actividades. Cosas que una empresa me pidió y insistí en pedirme y no se comunicó más. Tal vez porque el dueño no le entendía los símbolos. C al cuadrado es igual a luz al cuadrado. Es lo mismo. Digamos mejor luz al cuadrado por, entre paréntesis, x, y, z, por variable k, que quiere decir energía potencial. Todo esto dividido en radio al cuadrado, igual a 90 Hz bajo 3. O sea que hay 90 Hz que el cerebro podría absorber, pero esa es la protección cerebral. O sea que la evasión es de 60 Hz. Concepto. El sistema es variable según la K, o sea, energía potencial, que es quantum o velocidad, que se le proporcione al sistema, o sea, a la ecuación que hemos dicho antes. Por lo tanto, el sistema no es responsable en este caso. En el caso de la variable k, pero en C2 o luz al cuadrado por R al cuadrado es infinito, entre paréntesis, eterno retorno. Por lo tanto, acá sí sería responsable de su propio sistema y de lo que sucede en él. Esto es más humanista que otra cosa, desde la